Nkole Media TV twakwakiira webare kutukunda. Erizooba twaba nitutamburatambura omu tawuni twabugana k'omushaija owa comedy ni comedy star ou bakweta Mashweko. Reka atwakureho aturamuseho tureebe nibiki ebi atwiniire erizooba. Twakwakiira comedy star Mashweko. Naanye naabakiira mwebare munonga amaziina ni MC Mashweko ninga shi Fanny Muhima naabakiira buzima. Comedy star nitwenda kubuuza ku obaire obuzire otuura hi projects ziri zita? Timbuzire omu industry ndimu kandi project nizigyenda gye ahakuba buri izooba nitushohozayo akasya waaza ahari Ankole Comedy Limited nituba nitushohozaho akasya nooba noobaasa kureebaho comedy ensya everyday nituba nituteekaho. Okay Tushazire keeki oba keeki egiire hi? Mbaire niinyenda kurya keeki ogiine omu baaga bangizire oine birthday. Aha nshonga ya birthday nimuza kunsaasira, birthday mbaire nimanya nti mbaire nyine kukora party kwonka orwakabiri nk'aho nkaija natungamu obuzibu. Naija na bro wangye ninga shi brother wangye, murumuna wangye yatunga accident kandi eyabaire eri mbi munonga, yacweka ogu omushaya gwahendeka eri igufa, igufa ryataaha okwo omunda amaino agamwe gaakuuka yahendeka engyino, so kyareetera okushanga ngu niinye ndaaza ah'eirwariro kuguma nyine omurwaire ogwo. Mbwenu obwire bwa party obwire bwa birthday eizooba rya birthday obwo bwona mbaire ndi ah'eirwariro ndikureeberera ndikujanjaba omurwaire. Mbwenu nikyo kireeteire ntaabaasa kugira ngu nkore party ahakuba mbaire ntariho kandi tihaine oku mbaire nimbaasa kukora party ntariho, mbaire nyine omurwaire nikyo kindemize. Kwonka mbaire niinyenda kukora party kwonka next time ninshaba Ruhanga ngu ekyo kitakagarukaho tushemererwe kumwe. Kandi omu nshonga egyo ninsiimaho n'abantu boona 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 abampositingire, abasheyaringire, abana ababaire nibakora challenge, ababaire nibakora obuvidiyo, abatambwize aha puratifomu zoona, nimbasiima munonga. Tinkuza kugamba eiziina ahakuba ni bingi munonga. So kandi ku orikugamba eiziina waagira oti nanka, ondiijo omuntu agira ati nyowe okatangamba. So ninsiima boona abapositingire MC Mashweko, abamukoreire challenge, abakozire buri kimwe nimbasiima. Ok, MC Mashweko ninga shi Comedy Star Mashweko, comedy nogireeba ota omu Western Uganda? Comedy nka yo comedy omu myaka nka ikumi noreeba abaana nibabaasa kufuniramu ka income? Comedy comedy ya western teri mbi, comedy eriyo ekaba etariho kuruga enyima hati nibwo eriyo neyimuka ekaija yareetwaho ba kachina nimbasiima respect ndi respectinga kachina ahakuba ni legend kandi akatandikaho ekintu ky'amaani eki abandi abaizire hati itwe turiyo nitumwija omu bigyere kwonka niwe yateemireho omuhanda omu comedy nimukunda munonga. Kandi abaana abariyo nibaija nindeeba haine haine amaani agu bongiiremu, bongiiremu obwengye bayongyeramu obwongo bagaitamu ku batairemu na tiktok nk'egyo. So hati nooreeba ngu orunyankore comedy y'orunyankore eri buri hamwe. Nobu orikuza Kampala, nobu orikuza Gulu, nobu orikuza Hoima, nobu orikuza aheeru nooshanga comedy y'orunyankore eriyo. Ekyo nikyoreka ngu abantu abari aheeru Eki eky'okureba ngu abantu nibaza aheeru baza kupafomingayo baza kupafomingayo nka mostly nk'abo aboruga aha Baganda. Haine Abaganda abaabandizeyo nikyoreka ngu ekintu kikabanzayo kare. So naitwe nitugira ngu kutukukiheerezamu time nooza kushanga ngu omu bwire bukye Abanyankore nabo baatandika kuza aheeru nainga shi Orunyankore rwatandika kuhamba munonga aheeru. Kireetera omuntu ori aheeru yaamanya ati hati naategyeka show aheeru, Abanyankore bariyo baingi nainga shi abantu abakukora Orunyankore bariyo baingi, nimbaasa kugoba show egi. Abone kwija kupikinga aho abantu abanyankore ba comedian ninga shi n'abeshongozi abone kubatwara kubateeka aheeru kuteera ekivuuro ekyo. So nindeeba ngu nyowe nkanye nindeeba ngu comedy ya western neeza kuba eri ey'amaani kandi abaana nibaza kuba bari nibaza kuba bakora ekintu ky'amaani bakoze ekintu ky'amaani omu western. Okay, ba fan baawe abari okwe abakureeba Nkore Media naba ninshaba obaheyo akagambo ninga obakureho obebaze okukuhagira. Ba fan. Nangwa abamwe nimbeetera barumuna bangye na bakuru bangye. Nimbasiima munonga omurimo ogu barikukora kuza ahari Ankole Comedy bakaguma nibareeba comedy buri izooba. Abamwe niba downloadinga bateeka omu ma library gaabo batambuza abandi niba sharingira aha platform ezindi. Nimbasiima munonga kandi naimwe nimbasiima nka Ankole Media team. Ninkusiima naiwe Madam Joanna ninkusiima yebare n'okugira akaziina karungi nyaburaho. Ninkusiima yebare omurimo ogu orikukora. Mazima nimbasiima munonga Ruhanga niwe arikuhereza omugisha mbwenu niinyenda nti Ruhanga ogu orikugaba emigisha abe ariwe yaabahereza emigisha ei murikwenda ahakuba nyowe mbwenu tingiine ei orikubahereza nyineho emikye naanye nimba nyetsigariizeho eyangye mbwenu emingi einwe Ruhanga abe ariwe yaagibashukyera. Okay yaaba ari Star Comedy Mashweko ninga shi MC Mashweko mwebare kutukunda mwebare kureeba Nkore Media Ruhanga abatuhere omugisha until next time.